Koj lob koj ua dab tsi? Koj lob koj ua dab tsi? Kuv lob mas kuv ua qab ej, thiab kuv ua hua nab coo no yom. Txhob muab tej qho muaj tiag. Ua, peb tuaj sav, koj yog xeem dab tsi thiab os? Dab tsi los peb tej neeg txaj tag nrho na. Nws nyiam koj heev tab koj khawm nws nkaus. Li ntawd sib ntsib dua nawb. Bye bye. Niam tais, koj tab tom pab dab tsi os? Kuv tus nyuag tsis qhav, kuv lam tuaj saib ib tug tsawv rau tus nyuag. Ab, nej muaj nyiaj Los Tsuas los nyiaj Nyab Laj no ces pauv mas. Tsam kuv coj mus ntawm no tsis muaj, tsis tau pauv es muab cov nyiaj Nyab Laj, nyiaj Nplog, nyiaj Nplog. Ces kuv mam li, kuv au daim nyiaj Thaib no kuv mam muab ib qho ntxiv koj thiab. Cov nyiaj Nplog no ces peb siv tau, ho nyiaj Thaib muaj ib tug poj niam Hmoob tim Npav Moov ces coj mus siv tsis tau li. Ntawd muab rau koj coj mus yuav ib poom dej haus. Ces koj tab tom tuaj mus saib tsawv los? Saib tsawv yog saib dab tsi na? Saib xyab. Peb Hmoob Dawb thiab, nej puas yog Hmoob Dawb ces peb yog Hmoob Dawb ces saib xyab. Yog nej tuaj ntawm no nej yuav mus pav dej hlob los nej twb mus tod los lawm? Peb tseem yuav mus. Tab tom yuav mus. Yog li ntawd no koj tus hlub ua twg thiab? Kuv ua cas muaj tus hlub? Peb nyob li no mus li yom. Peb ua phooj ywg no mus li yom. Muaj tus hlub mas nyuaj nyuaj siab. Tej hnub kho siab tuaj nrog koj tham txoj kev sib nco. Yog kawg. Tham txog lub neej txoj hluas hluas thiaj sib ntxov sib hlub. Yog kawg. Muaj ib pab nyob rau sab Los Tsuas teb no, lawv tuaj ua rau nram Thaib teb no na, lawv cov duab nyob nram no. Lawv tuaj khos xas nas npaum li xam los? Lawv tuaj khos xas nas hais tias lawv yuav ua cov thub lab kis no mas koj yuav nplua nuj thiab koj yuav muaj nyiaj no mas lawv dag xwb na. Lawv yeej los yuav nej pob nyiaj xwb os. Nej muab li pas mas li 60,000 nyiaj Amelikas yog 2,000 dollar, ces coj mus ua ces coj mus yuav li cov tshuaj ntawd los na, ces nej coj los muag muag tsis tau na, ces muag ces pluag tag xwb. Lawv dag tias hnub no mas koj cov nyiaj tawm hauv YouTube, hnub no mas koj cov nyiaj tawm hauv ua tha na khas, koj mus saib ces muaj 80 npam na, ces peb pluag tag li os. Ces teb chaws no mas tsis paub xyov lawv hu cas, hauv Thaib mas lawv hu tias ua tsi no, hauv Thaib no mas lawv hu tias npaum li xam APN no mas muag ib co khoom zoo tshaj plaws. Cov tshuaj no yog cov tshuaj mob duav los, mob uas qhais thauj, mob lauj kaub no na, koj coj mus muag thiab zoo tshaj plaws. Ces lawv dag no rau koj na, ces koj mus yuav mas li ib ob xees nyiaj, ces coj mus muag ces koj pluag tag na, koj muag tsis tau na. Ua xeem npaj ho. Ces lawv muag ces lawv pluag tag ces hnub no ces lawv tus loj na rau tswv yim rau koj, kom koj tuaj ntxias kuv. Ces koj tuaj ntxias yawg ces yawg tuaj mus qaug peb tus npaum li xam no ces peb yuav muab ua mas li ib meem nyiaj koj. Yeej qhia ib lub tswv yim zoo zoo rau yus mus ntxias los? Lawv yeej qhia ho, ces qhia rau koj xwb os. Ces koj coj kuv mus, lawv saib koj coj tau ib leeg xav yom no ces koj coj mus mas lawv muab nej cov nyiaj ntawd lov los ua ib pluag mov rau nej noj dawb os. Ces koj mus nkag rau ib lub lav, Ces lawv yug hnub ntawd ib hnub, ces lawv ua ib co niag npam mais lej rau koj. Ces lawv ua nas li kas lauj, thos las xab lauj, khaub ncaws hnav lauj, ces lawv hais tias mais lej no na, yog tias koj raug, lawv kom nej mus qhoj kev pov choo. Yog tias koj av raug tus mais lej no ces koj tau ib lub tsho, ho puas sis av raug tus mais lej no ces koj tau lub thos las xab. Muaj loos vas no ces peb cov Hmoob tsis paub. Cov loos vas no kuv qhia rau nej na, nej mus nkag hauv na, lawv yeej tsis muab rau nej cov Hmoob li os. Lawv saib kiag lawv cov mab daum tuaj kiag ces lawv muab kiag cov loos vas ntawd na. Lawv paub tias daim no yuav raug, daim no yuav raug no ces lawv muab kiag rau cov mab daum, ces Hmoob ces lawv muab cov ploos na. Ces ib ntsis lawv hais tias รางวัลที่สอง บริษัท APN ที่ออกมา แล้วใครถูกนะ รีบๆ มาเอานะ no ces lawv tias 84758. Kuv twb muab thaiv koj lub no. Hmoob Nplog tuaj ua coob tshaj thiab puas yog npaum li xav na? Dag no, pluas mov koj mov dawb no no. Muab rau cov phooj ywg tau pom. Tsaug ntug tsis pom, hnub ci dhau tsis pom. Tiam sis mas qhov koj hais tas los no ces hais qhia tias cov neeg es tseem tsis tau paub, cov neeg luag tej tuaj khos xas nas tej npaum li xav ub no tej ces kom txhob ntseeg yom. Dag kom yus poob nyiaj xwb yom. Koj poob nyiaj nkaus xwb, lawv noj koj li nkaus xwb, koj nyiaj tsis tau lawv ib qho li na. Lawv puas muaj qhov tias lawv ib koom es lawv sib koom es, piv xam tias lawv cam es las vas ntej thum los lawv muab rau lawv cov neeg ib koom ntawd xwb? Muaj mas, ua tias nej pab no yog peb yog Hmoob peb lawv qab yog, ces lawv pab nws ua ntej kiag na. Ces lawv muab kiag cov lej tias cov no yuav raug, yuav raug ces peb neeg Thaib no ces yuav raug no ces lawv muab cov ntawd rau lawv tag ces ib ntsis lawv av tag ces koj cov niag ntawv ntawv qhuav xwb, tsis raug li ces lawv tias, tuav koj muaj daim no ces nkag mus noj mov, hnub no peb muaj mov yug nej tag nrho li. Koj mus no lawv pluas mov ntawd nkaus xwb na. Ces tsaus ntuj ces lawv chauj tsev huv tib si rau koj pw dawb xwb os, koj tsis tau dab tsi na. Ces koj los mus khos xas nas, koj los mus ntxias lwm tus tuaj, ces lawv muab me ntsis nyiaj rau koj. Muab tus tab yog muab nqi tsheb nkaus nkaus xwb ces lawv dag koj tias ob peb hnub na, txog hnub vas thij no thiab lub hli no na, koj cov nyiaj hli yuav tawm los mas ntawm rau xya meem no lawv dag no. Ces koj tsis paub ces koj nim zoo zoo siab tos rau hnub li xwb no koj mus qheb kiag. Ces lawv sau ntawv tuaj rau hauv koj lub thau xav hais tias lub hli tom ntej koj yuav muaj nyiaj las vas lab ntawm cov uas APP no, tus npaum li xav no na, lawv dag no, mas koj yuav tau mus nyiaj txog thaum kawg lawv mus lab kiag saib ces koj tau mas 80 npam hauv xwb na. Dag xwb na. Kuv muaj ib niag tub thiab nyab mas mus nrog lawv ua cov ntawd poob lawm lub tsheb. Tsis tau paub ces mloog peb Tsham Mib qhia na. Cov nyob toj siab cov nyob nroog tej zaum lawv paub coob lawm. Ib txhia mas nyob toj siab, ib txhia mas nws pluag koj huam lawm mas nws paub hov. Nej yeej ua no ib xyoos ib xyoos los yeej tsis tau nyiaj na. Ho peb, kuv qhia rau nej os, yuav kom nej ua tau nyiaj ces nej mus nrog luag sib tw ua qhiav thiab ua zaub pob coj los muag thiab ua lag luam. Ua yam yus tawm dag tawm zog thiaj tau nyiaj yom. Thiaj tau xwb, yog koj mus nrog lawv tus npaum li xav cov tshuaj no mas koj tseg kiag na. Thiab ua yam tau kam lais me ces thiaj kav ntev zog yom. Ho yam lawv tias lawv muab ntau rau yus ces dag xwb yom. Dag nkaus nkaus. Tej nyiaj nyob ntawm lawv tes tas thiab tej tshuaj ntawd yog lawv li, lawv muag tus nqi siab siab rau koj. Koj sim xav na, peb hwj xwb na, muaj peev xwm nyiaj yog ua 2,500 baht, es koj coj mus muag rau lwm tus lawv twb tsis yuav na, ces lawv koj mus muag ces koj mus khos xas nas tias, ub, hais rau nej cov phooj ywg os, cov tshuaj no na, cov tib neeg mob lauj kaub, mob tes mob taw, yam tes yam taw los zoo tag nrho na. Lawv hais li no rau koj, ces tsis zoo li na. Ces puav leej yog xuas ntau mas puav leej yog mus rau ua tuam txhob thiab pav txwj kho lawm xwb os. Ces dag lawv dag nej nyiaj noj xwb. Koj twb txom nyem los lawv tseem dag thiab na. Ces hais rau peb cov Hmoob, kuv nug koj ob los, tam sim no koj nyob rau teb chaws twg tam sim no koj tuaj tam sim no na, tam sim no koj tuaj rau teb chaws twg? Tam sim no kuv nyob rau lub Thaib teb, kuv tuaj rau ntawm uas Hmoob Los Tsuas lub zos, lub zos no lub zos dab tsi no? Lub zos Puam Hab, puas rau ciam teb Nyab Laj. Kuv tuaj rau ntawm no kuv ntsib tau peb cov Hmoob no, kuv yuav hais rau sawv daws hais tias kom txhob mus nrog lawv ntseeg cov thub lab kis lag luam ntawd na. Ces nej txhob lam muab kuv coj mus tom rau cov npau xam rau thiab cas chim lawv muab kuv tua pov tseg thiab. Tej ntawd tsis txhob ua lawm rau peb Hmoob, tso tseg mus kom tsij mus khwv tej liaj tej teb ua thiaj tau noj ua lag luam na. Ces nyob zoo sawv daws na. Ua li ces sib ntsib dua na, mloog ib yam li phej Tshav Mib hais na.